Betty. Me jina mama me sister Ophelia. Ikura Bible. Sasama me beke. Sasama ye beke. Trodo. Minitro. Yendi tro. Onyame boa me. Oda. Asembe na dia bedai. Me pacho asama me de ba ni say. Me wo ho na me sister Ophelia na ware basabasa kakra. Why? Me sister Ophelia. Na wale aye basabasa kakra. Ewa America. Onti no. O mu na me momu de na me ni omo hume. Nti echi obehu me no. Na o cheche nsemu kire me say wale ne de Africa so wogyae na che. Nti wonya obi wo ha no mu say ya oso opese one ne bobla. Nti mama ka chen say mfa yentu ami ka sister no why na dini tu kwan me pacho me sister ne de me papa me ka say me step father na de o mo koy okay ni kun ya wo kana asem so ne gya ko hia no America ho abla na me wo ho ne de ho na me nim so ne na omo ware omo wo omo awo ma me enu be ma ba ko ba sa wade ni hobi be ma no we be ma no si ono no wo ho but mate se wabaga na ba me etu oni eni kun agyae e no ka chem se wanya be ma foforo ewen ewo Ghana ha ohun no wen o se obi na introduce ni ma no ka se enti o kan na me se a sisa ya ha de ya metie SOMPA na metie ada stations na ese de ekoso na no onyan even me ya me kura metie me ne be ma no kura agyae na de me ko mu ni ade ni nti na me ka che ade na mu fie asa mo pa meja yi nti mama ye ne se sa na tie dia anka o maye twezi ni ye hu be ma no na me hwe na nye me ma ni nyina na ka se o mo no betina bla wo ho no na che se ye no kure ada se bia wo sike bia na se ho na wo ni nti e na o pese o no betina no so one day you good na wa ye na adwen so ne ne e bobla na me ka che ne se de e ma ne ma no sike bia obi se ne sike bia na sa ade bia mu odu bia ma ne fa ma no na nka one ne ntina nkosi bia be afi bi na on pretend say oni bi no hwe say obe ne betena obekoso atena no so one ne ntina so a obeko nti minister ka say wati nti efiri one de na mente eyi bia na mbisa ne say mpese ye kwosra no o wayere no so o no so ne yire jai na mse me pese nka mekokọ hwe bebi a na anka ya mahwe ne ma ba komienu bi no so ene maka ne say ye ti ye course no afofre na o se me wa ha ade chi a wo se me wa ha na me se no sister nipa one ne bebo bla na ade chi wa ne de asa me che dan trust no nti wo de ma me ne nkasa nti me ne kasa ye akọ edu bebi kaka na asa wa ye mema na sa wo ne kasa na sa wo ne kasa ko echira asa na secret ye pie nti no o ma wo nkasa asa odwutwa ne nsam so me kwa ha ma ye busy me ye say short onye bisa sa on ho te sen kasa on ho ya na ma ye busy e kakra me fro on fro bi tedi sa na me ye ne se no ono o ma me ntrezi ana me nko ti me try ya akọ me ono akasa ba me ho me ye ya no akasa ba ofri suhum ba kumase na o so wo kumase ya nti o mu na oba me ho Christmas ni mu last year nti oba ye no oba na ye hwe na appearance no ye kwa asori na ye obehia ye ene no kodu fe na mhu se no be ma we de on ka no kure ade na appearance ne te say because akwa say obi a ase ha time bi enkawa ene no komu de bebre kwa ensumade de bi nhia no but ase ni wa bodu rack bi ne ase yo bi akata bi na mka chen sister we de me hwa I say we ye panyini chen no nti no nipa bi sa no so de omboa titwa so nti ebe ya won twa so no so woni ne ye jipe to kan no amei abudo fe dra na jo afi ma me hwe o peja na flight to so mi hu ni ye esum wo ho se wo twa ne twesende what the nsam na share asa what the sweet love sweet talks na awura Mrs. Sanama asa ono sa de Bible asa bata ho nti no ono so ni say Bible de bata ho kwa be so ade bra no o ye so o ye sofu ono nipa chance akese entere 50 cents no oba mu fie ho no adane sofu nti omo de sofu seminar ewini no ayo nti o de sofu seminar wini no na asa o hu bibia no waka kire no nti de ma Odifu Nazareth nti de ma
me man trust ne say me so dai bi na me ne me sister di nkomo na so obo na mane so okwesie na okoya amambre na me se no e man informa de bia amfa nkwe esie na me ni owufo ene tiasefo eni chaka bia ti me hwa na wa amfa masem bia amfa nko wo so de kwasie kwaye den so okoyi apayo so okoye den na me ka che ne say man informa masem bia amfa nwura ho nti me ka che me sister say nipa otisa ne de that means na nyame dwuma na oye no so onim bible mu akositire na no nkire se we nyame nipa ye wo sa type of person ni bi ye den e wo ho nti na asa nani ba no ho ntu me de mpai bo kakra nti na asa nani ti nti me ya na mka cha ne se sisi ano akasakase bi abama omu ne yes no abeye ni dede ma na firi ho ma ne kosu hum wode a se ho no ofi ne ex ben girl de one ne girl bi one na wo mienu no so one ne jai ebe ye dede wen e wo baby ona ote wo kumase ha no white boy ne ti wo obe ye dede wo ho e wo asi frisia malope ane na ye me sister no boyfriend no nti frisia sister boyfriend your friend is saying omo friend no kwami atoba TV station na obi eni nti omo friend no malope online. TV or online TV your friend say malope yo nti akoso abakwadwo hwehwe ne ma ye wa ye say friend malope or light TV mo mpene ma ye yo kasa nti afi o get ne be react wo ho ene ma ne free ho no mko na get ne so no de ne free su hum ba kumase nti o ma ne nka kumase a na no free ha ko e tim na me ka che ne say na duane die mu kra behia nti nka o ma me enko na me nko we say bia na duane die ni ma de metimi aboa na because be ma de o wa ha na long distance aware no ade na asam so nsemu no so nua wa wale no obi no ahia obi no so one ni betu anamo me ma de say sia mu koduru akono anuane my sister say me de me na utri nwi na de ahia e de ade kowro natural na afroke kana de ade mo de mu suro hwe obi ahia wo sister ne kra fa na ni kosu ehu no eno no wo kwa akogina mu ba genge akono ahunu ne akotempete kwa kwa ovuo akoye nkate kwaye modi amo mama pacho de nti ama me ka asa me ko hon because of say na me pe bibie agina so akohwe ni baby a wote onso aso be ye ntro kakra fifi mo dos nti me asa me ko ho nti me ya asa me ko no no say we need time nti na say wo be friend bia wo so ko school be friend no ko school na school be Mrs. Anne de na ko school by me name school kon wo sister ne de bra borga na to school nti chi say no wo sister kwa abroju adi say almost 40 plus okwa abrochu okotena abrochu anya mfie say mpacho me pass 40 ndu kra kakaka watena abrochu for 10 years wabada omada na se na ne na adwena say na we na mo be me ahia ho atiti kuku na se na adwena say oni do na trampo adwena e we sister e mo pembe e stand agotra kani betimi akotra abrochu for 10 years edu obi ba be ma akoto school mabusi apanyina wo a wutiri mi ayi se be ifu akadua so o sister wa ma sika ya o ma no akwa ni chi ni di ye ne di di na akoto school sister ama me di hu ya me ba be kana ensem ni bi wa ya na no odene wo di akoto school msa sai na menim abusuafo ye school university ana pacho no de me chi se ono akasa na be na wo sister wo so kwa abroche wanya for 10 years no ni fia ngasa we di say me ka say ne 40 ya o ni 50 me ka say we wura ni 50 the 50s okay okay na bra ni so ofie say npa cho no de menim ni fie nti me ko ho no mo no na me ko hia no kra enim ni nti oye ni say ono na frɛ say akasakasa bi ni ewo me me sister ntemtinka aida say obesete camera no ni ade nti say na o si kana me sister so afini ni ba no so na onji ni ndi ni ade no e ma me de phone no call sa e ma o mo seti sa track ne to so na me de koma bla no o mo seti track to there so o phone na me de koma no wo de koma bra no wo sister ne de ba safa koma no e na wo sister na seti
mena ode mama na na wo yes hey me na ya de koma no so moye dey me pacho mo tapoi no mo investigator na ma wo ne so sister na wa ma be show no ya investigator no ye medi agro how investigator no na o say e app no tweto so nti o twen na me de koma no na che say mo pede yi say we si wonji we ndi we si so wonji we ndi eti de wo maye no na be ma mahudi yi je be ma ye hu je ekobati se na boy ne kasa na ma mehu se me sister hu ya akwakodim because nti no me so me pese me hu de eko anti a me sister ase why stranded bisa no nti ye de ade no koma no enwumre na na nya evidence no se oni obaba da so date na nya obaba ko ma bebre na investigation no muhu ye ani ye hu chese mu oni oba neti oni oba neti okay na why me sister no say ase caretaker obi o hwe no wonya obi wo abrochi ono sponsor no just wo didi u sister no sa nti sa ri no koye no na ma ye be hu se na ekọ ti me koye na me ye ne se me pese me hu fie ho efie na otim na nkasa me hu no e wo kuma se wo da bi suhum ho ti ono be fa me de me koye ti o be fa me de me koye na ye ko me ko hu se wa han story builder wa han dan ama no na echemba en ho and at the same time no porch no omabobo some structure bi wo enimu na ode e ho no aye reception and I would do hall ho no so a wa hihye mo niam ibi as a TV station as studio and odan na bedroom ne de ono na dem and kitchen so wom nti hall no baby kakra and wa hihye nkonwa no bi esi wo se ho no mo de beye ade a wo kohwe no ni nkonwa de fa wo ho ben de wo kohwe na ma ye hu madam ni nkonwa wa hihye ne ni mpade no e wasem me kohwe no e na me be ka che me sister se nipa no te sa na se ebi a obo ne ho moden wo sa kwan no so dia ene na nka wo ye badwem ba anka obetimi ne na bobla because obia pe oblabo na se onko onye basabasa na watumi abie bibi tse sa na je se ohia support ti me kan na me sister mbe hu ni se dan na man ni tim na me be ka kire no eye dan a wo high man se omo di bie TV station any radio station asa na me kura mi hu de eko o sister behind man so mo be bie TV station ni radio station enti na che se wa high man se omo tinim ti me be ka kire no na me sister realize say no ene am say bibi ye de ekoso nti phone am de command no ene ne ma no information no two sister ti abro change on boy ni movement nti ye hu movement anajo no na je say oba na ode ne ba dem one ade ni nyina ne ekoso nyina no twako ene ma me sister hu say no oye de na ye de ama ne sesi form no bi sa ne say wato plot o ka so mo nkoto no munye oba ma wunya hu ni da wa bre ni ska so mfa nkoto plot nti plot no nenka asemu na esenke to twene nya asemu onya hu sister ni nya hu ni da wo bre ni ska so nkoto plot we na maybe I was suhum wo na nko mo fam bia studio no na wo sister no free he ba che yam fante mu free fanti kro bezo yo fike kos eti suhum wo na awokoto plot no de ko ebe se ho no mu bia TV station nti eno ni be sika se no de ba me pa church se me bla na one ne bo ni ono de owe evidence ni nyina mo fra sister na amaye na me de sister we ba obaye no wo hu di asem no de kwa akosi abije mo fra borga na kasa maye de ya twi na di no ko de ototo papa so na no odin dodo ajiji na di sei de say ba obaye no ade a cause you be from am na kasa me pa cho ba me de ba ne say na ama me e kire ye ko hu se na ewo mu no na ama me sister na is stranded and I say se broken meka se broken heart afa no enti na ne kasa ye bebre ase niam nko so ye na de amode akoma na wo mu twa kire ni de so obewu because ono obe yi da from nko mu ni obeti flash so obe fresh over how ko flash phone no so se wo hu se bibi ko so nti wo flash phone no so nti ene laptop na me de ko ese for edwuma no na
oko flashes nti wasesa niema na niema e wo no wasesa ni nyina edwane cars too wo sister na bre ne car o de ko ana wasesa wo sister na bre ne car mabusuafo nyina wa brochira na me ba cho de ayi sister na ewunu ya pa me ba cho me ma me papa ana utiri nwa yesi ene watumi di car mienu abre be ma na ni kosu ahu ne da blan wa jana lafia kola isa keso jiri bi ka ho adai wajini say $34,000 sika akodi mu no me nua be ma ne boy enti na me $34,000 what the man is one fanya den ana wajene kakrakra so oji say okoto na yo mo dura na yes we ni dia say no omusi kana ni nipa ode man na che say ode ne fan wo sha nipa na ode ne man ne kra o mo sheda wo nipa na ode wo sister man no oye de ai minnim no da wo sheda mo sister ne jawo ne ho to na wa e desperate o pe be ma to mo gi ana o ma che enti o say we ni na epie mu say sa nipa no ama friend say obisa ne say o friend adwuma mu ne bla ne boy amane say o friend adwuma mu obisa ne say enti nyame adom ase nyama yeyi a enti on kai no kra enti ono no say man no ade o ma me sister adwene sa ba no say obi a wonye no wasan de nipa foforo e de ma ono bla no na mka chense no ma bla nipa no osade ma ne chese abi jemu friend sister na nkasa manye ne nkasa free US won ye usika akodi yan keke adwen kire na asa ne o mo abi adi ama no odidi jano woni ati Ghana wabusia 40 Ghana wakukru $36,000 abre be ma anfo ani kosu ahu ni da wodi amu gwa bro cho no ma sabi eno a ne awade na eno a madam offices di nkomo di niu ewie de yema onu chiefo nyina ema munyina hapa ne ye ni agye so say ye ba bebo sa enkom si want Ophelia eti wan hye ya wo be ha me pa cha wo mawie ni sa na edi na si okay mpacho na me hwe KB media na brano baso be program enti no KB media no besides says obi owo mboa on famboa enti me de boae me boa no so ye donation kitwa bi na me de maaye enti me de maaye no ena brano me nim baby okonya me no manche o flash me but men so sa time no wo ma hack me phone enti me frɛ KB media na me bisa ne se mesra no onfa brano no mama me na me hwɛ enti me hwɛ ye no na ye brano a na me frɛ no back enti ya kasa na one day bi de me friend or friend me na o ka kire me say o pese o ne me nanti o pese o wale me enti se o de ato menim na me ndwen ho na me si okay mate me dwen ho enti e kire na me dwen ho na me si okay enye bone oba nso ne be ma be se ne pe enti me ne kasa enti me ka kire me sister say eno kura me ne ko enim kakra enti me ne ko enim no na me si dabi e wese me ka kire me sister enti me ka chan say be ma we si wo peso wo wale me wo ho enti me pa jo wo mfie sei me no me di 48 ena abranti ene so wo sei o si we di 42 esu kani nyina mu ka be wan no catch me say age is not matter, it doesn't matter. Ayo, mate. It is a sin. Auntie Ophelia, I am learning to person how baby. Only need to anamoni di be say how many years? Dabio 8 months. 8 months pe. 8 months pe. And I won't say grown on you din asa no kura bi nim. Because no kura nim na me feel fine. Inti me ka kire me sister say me trust boy no inti onji phone yi because de obeka bia no wo ka pe o so wo boa inti sa de onji phone ti me to phone de tracker to show ena me de ma me sister na me sister do ko ma no
Sa anadwo no nsɛm a metii wɔ m'asom no mentumi yɛngyina biem. Sa na dia nkomo na na ekoso. Me pa cho ma ye hu na dia nkomo. Ɔne ɔbaa ne kora ɛda. Oh, me woni nyina wɔ me phone no so. Na woni ɔbaa ɛda. Ɔne ɔbaa ɛda. Hey. Nti ne ba sa me pa cho ubusa no. O confront oh me bisa me confront no se enye no kore nti me di tape no ne bibia akoma no. What is sending no say? Me di sending no na ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ no kore wa yɛ me bɔne na me mfa ncha no. Nti ɛhɔ na me fa na adwen sɛ ɔbɛma ɔnka no kore. Obema tembi agye sɛ wonya proof ansa na wotumi aka no kora na akyerɛ wo no. Onye papa me ne ntina biem. Nti me starti sɛ me bisa ne sɛ onfa proof wo asase mienu na watɔ no. Na chess what be discuss onto asase. Yes, ye bɛyɛ ye fa ne sɛ recording studio. Na ma Ophelia. Yes. What is the can't say bre na wa ma wabusua ni bia hunu mu. Hey. No correct. But e chiro no no aka kire me say ode me kwaduro so say ye nkyekere me na anya yi. E tie say no. Sika sen na akodim. Say ye can na me there me were evidence ni ye $30,000. $30,000. Yes. 8 months peno. 8 months pen. Na say no ka say woni entina biem no say plot no ade anyway. Or see according to ono no am say wanto or the scan ye masam. Hey amranti am ba koso awu ni ade mu post at Taliban ho. Oh yeah. It is said dia na apese ye boa wo. Mpacho dia me pese mo ye boa me ani say Mfa ni na eyi no nto public. Abije ni picture ni we mo me fa nto so e. Mo fa nto so na baby owo no ombra because eyi cars ya meto ye no kra waton. Wo sa de cars nso bre no. Me bre no wa oto car wa kana. Anti Ophelia. No credit sabi wedding kwala asam o. Me di papa. Bema hu ni da mi se champo. So we ma edum bema hu ni da no eye no kore wabusuafo ho enya sama kwa asem we kebeto atwere bola so mpacho na mpacho me ni abra mi tete ma mi kwa muti atwetwe a wo se wa America wo dis kan ebra no so no obi ani ho ade but me wo proof no se me dis kan obra no 30,000 1 year. Yes. Bama e woni abkola bamu wa yes your friend is say Elisha Malope eja Malope allegedly we ye adwuma yi bi wonim said ye adwuma ne te allegedly sasama ye maami kan ye no kora dia ye de anim o ye hia side of the story. 30,000 US Donald Trump dollars. Bra. Where did be abeto ncheku bunu? Ku ya so ya fa kwasi abura tom kramu tachi ma bo kyerwa. Achim oda apetesu afia bonwore. Kasa awere obroni aboroba. Eni adim. Eni ba buru nua. Bido bibia. Ni adro no. Agise sa. Sister agise oni na bi jemu nimu no. Ebi ananga no kore. Eti yanyi ni yehia no. Malupe. Manya no. Abija manya no. Otin kan no katen. Ni phone na me kwaji ye nani. Ni phone na me ji ya de phone. Ni phone name ankasa de say. Ma Ophelia. Mpachai. Ni phone name de say. Your friend no Elisha atu me de you know me de ne yi card no baba. Me besan. Oh, kafra. Yeah. Kafra. Yeah, no cry. Ko se wati anti ofi. Me dasi.
Medasi. Ebusuafo. Medasi. Mama, ye nua bema. Ato de se no so be mfantini o. Ebusuafo. Ai Abigail. Mama enko computer so adwade animra na asem na awere wo dodo. Ni ane nka. Abi efa brantie ya ye kana asem yi. Ya esi amri bi okodi ntro to mi nua bema kwaku bofo. Na ntwi o kira ba yie ba bi a wo bi amechia wo. Okodi ntro gu kwaku bofo so ma ne kire ni tum. Abrantie ma lope. Koso eba ti obi pia la bra yi aye wo bone. Number mo fanto so. Freya line, production line 0541 126 626 0541 126 626 and 0242 056 978. O pipiara mo share mo fa the picture into nchabi. Ya wo wura ya wo bone. Ya mami allegedly dia wo kan me dia menyini so waje ni sika wajeje cars ni adenka $30,000 awade enti won so frɛ se wo pekura bra edachina nana brampa malady eti said na me ka no malady ade a eye malope waye no yen kama